Orffen clymu'r ffedog fyna. Na fe, fyddwn ni'n dwy'n barod i ddechrau gweithio nawr yn byddwn ni. O, helo na. I chi siŵr o fod yn gallu dyfalu beth yw gwaith Sara fi heddi? Ie, na chi nyrsys wrth gwrs yn dyfe. Chi'n hoffi'n gwisgoedd ni? Wel, yn ni'n dwy sy'n mynd i ofalu am bawb sy'n sal yn Ffalabalam heddi. Nawr te Sara, pwy sy'n rhaid i ni gweld i gyd? Ti'n yn gwybod? Pam? O, ti'n aros i'r doctor ffonio. O, dwi'n gweld. Wel, dyna ni gael gweld beth sy'n yn y bag te yn y cyfamser, ie? Nawr te. Beth sydd yma mag Sara, bag nyrs Sara, bag nyrs Sara. Beth sydd yma mag Sara, dewch i ni gael gweld. Wel, nawr te, mae yna rwymi, nawr beth i roi pigiad fyna, thermometer, stethosgop. Yndi, mae pob peth yn barod. Wel, nawr te Sara, be wedys di? O, i'n gweld dim ond helpu'r meddyg wyt ti, tra fod dim yn ffwrdd ar ei wyliau o welau. A mae fe mynd i ffonio i roi'r rhestr o enwer cleifion i gyd i ni nawr. O, na fe nawr siŵr o fod, Sara. Wedodd ydi be, mi atebau i'r ffôn, a mi gei di sgrifennu enwer cleifion ar y rhestr na fy nawr, gore? Iawn, yma ni te. Helo. Helo, bore da, meddyg. Ydyn ni'n barod i ddechrau gweithio? Iawn, ydy mae Sara mi sgrifennu enwer cleifion mewn rhestr fan hyn, chi'n gweld? Ie, iawn. Y cyntaf yw Nain, o ie, mae hi wedi bwrw ffen yn y siop, o diar, ie. Wedyn mae Arthur Arth, o, mae gyda fe rhyw smotier nhw fe, iawn. A gyna mae Mabon yn y gweithdi. Ie, reit, ie, ro'r bel na lawr am eiliad, yna fe, na re. Os ti eisiau dysgu sut i wario rygbi'n iawn, reit, mae rhaid ti ddysgu sut i gael dy daclo. O, helo na. Dwi'n trio dysgu Michael Monkey sut i wario rygbi eddi. Ond rhwngol chi a fi ar wal, sim lot o siap yna fe. Dwi'n meddwl bod bach ofo yn cael doli arno fe, chi'n gwybod. O, swir. Be, Michael? Nagos ddim. Ha! Gewn ni weld na te. Gewn ni weld sut i lle cymryd tacl. Ie, rhe di ar draws fyna am i dacla i di, iawn? O, reit, ffwrdd ti de. Na ne. Ie! Ha! Wedi dy gadu, Michael. O, no. Ha! Wedi dy ddal di. O, na'n dacl gref dda, na ni. O, Michael, beth sy'n bod yno ti nawr? Dychan o ti. Be? O, na wyt ddim. Ti ddim mewn poen. Dwi'n meddwl bod ti chydig bach o fabi pan mae'n dod â drygbi. Ti'n gwybod, o, dwi wir, dwi yn. Be? O, ond mae dy gos ti'n brifo. Yn wael iawn. O, diar. O, ond ni'n sylweddoli bod wedi anafu'n go iawn. O, beth na i nawr? Aros fyna, Michael, mi na i ffonio'r doctor ar unwaith. Hade, beth ydy ffon y doctor, gwedwch? O, 372. 372. O, diolch man, doctor, brysiwch, mae Michael mewn poeniau fan hyn, diolch man. Na, o, sdim ateb. Beth na i nawr, beth na i wneud? O, aros di fyna, Michael, a mi ai chwilio am helpwr, gore? O, pwy llai gael i helpu, Michael Monkey? Nawr te Sara, enw pwy sy'n gyntaf ar y rhestr? O, ie, Nain wrth gwrs, o, mae hi wedi bwrw ffen yn y siop. Helo, Nain, siwt i chi heddi? O, chi'n teimlo well? O, da iawn. Wel, nawr, tydewch i ni gael tynnu'r hen rwymin ma sy am eich pen chi ni gael gweld y dolir. O, mae'r clais yn mynd lawr yn dda iawn, Nain, ydy wir. Gwedwch ai Nain, siwt geithoch i'r ddamwen yma? O, y tiniau ffrwythau gyd yn syrthio i lawr o'r silff am eich pen chi. Wel, yn y wir drian ohonoch chi. Fe rai chi bod yn fwy gofalus chi'n gwybod, Nain, bydd wir i chi. Ond diolch byth eich bod chi well yn dyfe. Wel, nawr te mae well Sara fi symud ymlaen at y claf nesaf. Pwy sy'n nesaf ar y rhestr? O, Arthur Arth, wrth gwrs, dyna ni. Hwyl fawr i chi, Nain, dere Sara fach. O, ma ni. O, dyma fe Arthur fan hyn. O, Arthur bach, drian o hwnnw ti. Mae golwg ddiflas iawn arna ti. Be ti'n meddwl sy'n bod arna fe nawr te Sara? Frech yr ieir. Ie, falle bod ti'n iawn hefyd. Wel, nawr te, mae well i ni gymryd gwres Arthur efo'r thermometer yma. Na ni. Rhodi hwnna dan dy gesel, Arthur. Na i wneud deimlo dy byls di. Iawn. Ie, wi'n gwybod bod e'n cosi, Arthur, bach, ond mae rhaid ti ddioddef am funud, ti'n gweld?
Na ni, ddyle hynna bod yn ddigon. Nawr, tydwch i ni gael gweld. O, mae dywres di'n uchel iawn, Arthur, ydi wir. Ti'n iawn, Sara, wythnos yn y gwely i ti, Arthur bach, a dim gormod o ymwelwyr chwaith o. Neu fydd pawb yn Ffalabalam yn sâl gyda frech yr ieir. Na ni te, nawr te, pwy sy'n nesaf ar rhestr, Sara? O, Mabon yn y gweith di, iawn. Hwyl fawr i ti, Arthur bach. Na ni, dere, Sara. O, nain! O, llwch chi'n helpu sy'n gwelwch chi'n na. Ie, mae Michael Mwnci wedi brifo yn chwarae rygbi chi'n gweld, a mae eisiau helpu yn y dyw'r doctor ddim adre. Beth? Ie. O, mae yna ddwy nyrs newydd ar dderchog yn Ffalabalam. O, da iawn, nain. Ble maen nhw? I chi ddim yn cofio i ba gyfeiriad yr eithon nhw. O, nain, please, driwch gofio. Mae'n bwysig. Mae eisiau helpu ar Michael. Nawr, chi'n gwybod, os? Ydw, dwi'n gweld y rhwymin ma, ydw. Ie. Pam na i rhwymo cos Michael yn y rhwymin ma, a wedyn mynd i chwilio am help. Wel, ie, na syniad ar dderchog, mae'n ie. Wneud Michael Mwnci'n gyffwrddus yn gynta, a wedyn mynd i chwilio am y nyrs. Ew, da iawn, nain, diolch yn fawr chi. Well, mynd i helpu Michael nawr. Hwyl fawr chi. Michael! O, dyma fi wedi cyrraedd nôl. A drych am esafu, rhwymin, ie. Llai rhwymo dy gosti, a wedyn mynd i chwilio am help, ti'n gweld, neu ti'n gyffwrddus gynta. Iawn, o, ond siwr di chi'n rhwymo cos? O, i droi e rownd siwr o fod, yna fe? Ie, dyma ne. O, sori. Rownd a ge, i lapio coes Michael mewn dwi'n mynd yn gri. Rownd yn dwt, bydd Michael yn well nawr i chwarae rygbi. Ie, ydy Michael, dwi'n gwybod bod e chydig bach yn fler, ond dim nyrs ydw i, nag e fe, nag e. Iawn, dwi'n deall bod ti'n mewn poeni. Ond arosaf yna mi ai chwilio am help. O na, wrth gwrs, allu di beth y symud, allu di. Hwyl fawr, Michael. O, pwy lle gael i helpu fi nawr? Arthur, Arthur, drich chwilio am nyrs ydw i. Wyt ti wedi gweld un? Wyt? O, da iawn. Ond ti ddim yn cofio i ble'r eithon nhw. O, Arthur, dyn yna, mae'n bwysig iawn. Drich, mae Michael Mwnci mewn poenau draw yna, a mae'n bwysig iawn i ffindio nyrs ar unwaith ti'n gwybod. Ydy wir? Ble mae nyrs Sara i ble rafi, i'r chwith neu'r dde a wyddos di. Ie, Arthur, ie. O, glywes nhw sôn rhywbeth am weithdi. Gweithdi. O, ble lle nhw'n sôn am nawr? Gynna, gweithdi. O, gweithdi Mabon y Sar, siwr o fod. Ie! Hei, diolch yn fawr ti, Arthur. Gwella'n gyflym iawn. Hwyl fawr i ti. Wyll i fynd. O, nawr te Mabon, dy enw di sy'n nesaf ar yr hester fan hyn gyda nyrs Sara. Beth sy'n bod nawr te? Dim byd llawer. Dim byd llawer? O, wel os dy Sara fi ddim amser i wastraffu ar bobl sydd ddim yn sa, ti'n gwybod Mabon, dim byd llawer wir. Beth? O ti wedi anafu dy fus, o Mabon bach, wedi gweithio ti o blaen, mae rhaid ti fod yn fwy gofalus, ti'n gwybod. Wyt ti'n torri dy fus efo'r llif na drwy'r amser. Nawr te, dydyn ni gael gweld, mae'n siŵr mae dim ond plaster bach sisir na fe. O ie, na ni, ro'n i'r plaster fyna, na ti, ni di well o lawer wedyn. Na ni'n iawn. Mae dy enw di ar y rhestr, mae hefyd Mabli. O, beth sy'n bod yn o ti? Tew ti'n edrych yn hollol iach. O gobeithio bod chi'ch dau ddim yn chwarae triciau nyrs Sara a fi yn gwastraffu amser dwy nyrs brysur iawn. Be? O, welai, wyt ti sef pigiad cyn i ti fynd ffwrdd ar dy wyliau haf. Popeth yn iawn, Mabli. Nawr te, dyna ymlaen, Sara. Iawn, na i dorchi dy lewis di. Nawr te, fydd hyn ddim yn gwneud llawer o ddolir. Dyna fe, oedd hwnna'n boenus iawn o fe. Na ti'n iawn. Be ti'n meid, Sara? Wel ydi. Mae yn braf yn dwi cael helpu bobl yn diwyr. Be? O ti di blino nawr, a fysa ti'n hoffi cael paned o de cyn mynd i weld y claf nesa? Wel, ie, pam lai, mi ewn ni gael paned bach. Dere, hwyl fawr i chi Mabon a Mabli. O, helo Mabon a Mabli. Hei, fi'n chwilio am y nyrs, chi di gweld i? Ydych? O, ble, pryd? Ie, ble rath i? Chi'n cofio? O, diolch man, ceisiwch benderfynu nawr, mae'n bwysig dros ben i chi gwybod, mae Michael Mwnci wedi brifo'n wael iawn, a mae eisiau nyrs yn ar unwaith. Ble mae nyrs Sara i ble rath i, i'r chwith neu'r dde a wyddo chi. Ie, chi wedi penderfynu o'r diwedd, mae i'r chwith yr athi.
O, da iawn, diolch beth. Well, fi fynd i chwilio amdani ar unwaith. Ew, mae'n waith caled chwilio am nyrsys. O, mae'n rhedeg ras, ydy wir. Hei, Sara, ti'n clywed y sŵn griddfa yna? Di mai yn swnio fe rhywun mewn poen yn diwe? O, edrych, mae rhywun ar y llawr fan hyn. Michael Monkey, beth sy'n bod na golwg ofnadw arno ti? O, a pwy sy'n wedi rhoi'r rhwymin mam dy goes di mor fler? Wel, yn y wir. O, na fi wedi'ch cael chi o'r diwedd. Dwi wedi bod rasio gwmpas y pentre wylo amdano chi, o dw? O, beth sy'n bod te, Kevin? O, wel, mae Michael Monkey wedi nafu hunain ddrwg iawn wrth chwarae rygbi. Ond dwi'n gweld bod chi wedi ffindio fe nawr. Wel, ydyn, a gwed wrth ai, pwy wrth yr rhwymin mam i goes e? Wel, os dim siap arno fe, dim siap o gwbl. Wel, fi? Ie, ond dim nyrs ydw i, nag e fe? Nag e. O, o'r gore, te drwchwch. Y peth pwysig nawr yw bod ni'n gwneud Michael Monkey mor gyfforddus ac sy'n bosib. Na ti nawr, Michael bach. Rawn ni'r rhwymin ma'n ôl am dy goes di nawr yn ofalus. Ie, na lwcus i ni bod dwy nyrs brofiadol dyn ni edrych ar ein holen ni yn Ffalabalam, ynddo fe, Michael? Ie, wir. Hwyl fawr ych chi. Hwyl fawr. O, ti eisiau fi helpu? Ie, dala di'r goes fan hyn. Ti eisiau fi roi rhwymin yno? Na, Ti yn dda, dwi'n gwneud o'r dwi'n meddwl, dala di'r goes na i roi rhwymin.